Loron di'ak, maluk haree-na'in Televizaun Timor Post live streaming, hamutuk fali ho ha'u Lita Isabelita, iha Bainaka Espesiál. Ne'e ita iha Bainaka Espesiál ida, feto matenek ida, talentozu, nia mós bonita, klaru, la dúvida. Foin lalais, nia mós konsege hamoris ona nasaun RDTL nia naran iha palku internasionál. Liuhusi kompetisaun Miss Planet International, ha'u fiar katak públiku hatene tiha ona, koñese muito bem tiha ona, tanba bainhira kompetisaun ida-ne'e la'o iha Kambodia ne'ebá, kuaze públiku Timor-Leste entuziazmu tebes hodi asiste, akompaña live streaming. Nune'e iha ha'u-nia sorin marka ona prezensa, ita-nia Miss Planet International. Maibé nia mós la'ós impresiona nu'udar finalista iha kompetisaun mundiál ida-ne'e, nia mós hanesan emprezária ida ne'ebé iha komitmentu, iha kompromisu ba sustentabilidade no empoderamentu ba feto foin-sa'e sira. Nia maka Mana Eufrasia Vieira. Benvindu i bondia, mana. Bondia, bondia. Mana di'ak ka lae? Ha'u di'ak, obrigada, mana. Bonita loos, mana. Sin, mana, ita hanesan públiku mós hatene tiha ona katak mana hanesan reprezentante Timor-Leste ba dahuluk ninian iha kompetisaun internasionál, iha Miss Planet International. Mana bele konta uitoan mana nia esperiénsia no oinsá mana nia sentimentu hodi reprezenta Timor-Leste iha palku internasionál. Favór. Di'ak, di'ak ba ita hotu, ou loron di'ak ba ita hotu. Ha'u-nia esperiénsia reprezenta ha'u-nia an iha Miss Planet International iha Kambodia. Ida-ne'e dahuluk, wainhira sira kontaktu ha'u, wainhira ha'u iha pasiar hela iha Inglaterra, ho ha'u-nia oan-feto. Hatene katak ha'u la espekta, wainhira sira konvida ha'u atu tuir kontesta ida-ne'e, hanesan nu'udar kontesta ida atu reprezenta ita-nia rain ba iha Miss Planet International. Foufoun ha'u sente hanesan sira halimar de'it, ne'e ema spam ruma ka nusá, maibé ho sira kontaktu ba maun ida ne'ebé ke ha'u koñese, primu fali. Entaun, husi ida-ne'e hanesan, oke, ha'u fiar uitoan, kale. Entaun sira entrevista ha'u, sira ko'alia ha'u, maibé ha'u sei dúvidas katak, ih, ha'u tempu mós badak, semana antes, semana tolu ba eventu ne'e, sira foin kontaktu ha'u. Haree tempu badak, ha'u acho que ha'u labele, tanba ha'u mós iha Inglaterra hela. I atu tuir buat sira-ne'e, ema balu sira-ne'e kan, kontesta sira seluk-seluk ne'e presiza tinan barak ou fulan barak ou preparasaun sira másimu. Maibé ha'u-nian semana tolu ha'u sente hanesan ne'e imposivel. Ya, entaun, ha'u-nia família, oan, kolega sira ne'ebé fó motiva ha'u katak se ita-boot la prontu hanesan fízika ou mentalidade, ami komprende, mas se ita-boot maka prontu iha fízika ou mentalidade, labele, tenke fiar an, labele sente insecure tanba buat ne'ebé mak ita halo ne'e reprezenta ne'e la'ós ba ita-nia an de'it, maibé reprezenta ba ema ne'ebé ke ita hadomi, i no mós ba ita-nia nasaun, no mós ba ó-nia ema sira. Entaun, no fim, falta semana rua, ha'u hein to'o semana ida. To'o semana rua mak ha'u foin hanoin didi'ak katak deside. Deside katak ha'u. Foufoun ha'u dehan ona ba sira katak ha'u rejeita, ha'u lakohi. Entaun, no fim, sira nafatin ami hakarak tanba Timor foin join ASEAN, entaun ami hakarak ó mak hanesan loke dalan. I no mós ha'u husu de'it, agora ha'u foufoun hanesan ha'u dehan. Ha'u kaben-na'in, ha'u oan iha, ida-ne'e, ita hatene katak Miss ne'e ema hanesan maioria seidauk kaben, joven. Maibé lae, Miss World, Miss, ya, maibé, mas antes ne'e Miss World, Miss Universe, mas iha tinan hira ba, agora ne'e sira la haree ba idade ona, status ona. Sira loke ba ema hotu-hotu oportunidade, la'ós de'it joven de'it mak bele, maibé ita feto hotu-hotu iha iha oportunidade. Oportunidade, direitu para atu espresa sira-nia an, tantu sira de'it. Entaun, husi ne'e, Ha'u no mós sira esplika katak Miss Planet International ida-ne'e la'ós haree ba bonita de'it, fíziku de'it, maibé sira foka liu ba, haree liu ba ita-nia esperiénsia, ita-nia oinsá, buat ne'ebé ita bele kontribui ba iha ita-nia planeta ne'e. Tanba sira foka liu ba SDG, Sustainable Development Goal, ne'ebé ke UN maka kria objetivu ida-ne'e. So sira foka ba objetivu ida ne'ebé ke 17 ne'e. Entaun, ha'u-nia hanoin katak ke di'ak, se la'ós haree ba be appearance de'it, oin de'it. Entaun to'o nia fin ha'u deside atu hola parte ida-ne'e. To'o preparasaun mai ha'u hanesan buat ida ke atu halai iha tuir hanesan international stage ne'e la'ós foin primeira vez. Husi ha'u joven, mas la'ós hanesan tuir Miss nian, maibé hanesan buat seluk ne'ebé ha'u kontribui. Sin, múzika, livru, no mós. Livru, iha arte, iha filme, filme loos, iha fashion, ne'ebé hanesan, mai ha'u hanesan mentalidade ne'e ha'u sempre prontu. I kona-ba fíziku, mas ha'u sempre prontu tanba ita atu kuida ita-nia an ne'e, saúde atu moris di'ak, saudavel ne'e, la'ós atu hein de'it dehan atu festa ka eventu ne'e, mak foin ita kuida ita-nia an, kuida ita-nia an, ita-nia lifestyle, ita-nia healthy life ne'e tenke ser loroloron. Loroloron, loos. Maibé ha'u sente hanesan durante semana rua ne'e, ha'u hanesan foka uitoan ba tempu, mak hanesan limite tanba ha'u tenke suku roupa, preparasaun, i no mós lee uitoan, estuda uitoan kona-ba SDG ne'e. SDG loos, oh. Buat hotu-hotu. Oh, signifika katak be durante iha SDG ne'e hanesan kritériu ida ne'ebé kandidatu ba Miss Planet ne'e tenke iha koñesimentu? Ya. Miss Planet International ne'e, sira beauty pageant ida ne'ebé ke úniku, la hanesan Miss sira seluk-seluk. Hanesan antes ha'u dehan ona katak sira la'ós foka ba appearance de'it. Maibé sira servisu hamutuk UN, objetivu ida ne'ebé ke UN kria, iha 2015 to'o 2030. Iha 17 ne'e. Ne'ebé ba, sira foka liu ba ida-ne'e, foka liu ba ne'e. Ne'ebé contestant sira ne'ebé mak tuir tenke iha, sira tenke iha purpose, sira tenke iha advocacy. Sira mak sira atu fokus, sira derrepente, depende ba sira atu hili, atu hakarak hili hotu ka. Mai ha'u, ha'u hodi, sira mak, mana husu ha'u sei responde ba ida-ne'e ba. Sin, sin. Oke, iha pelumenus tenke iha knowledge ba, knowledge ba sin, ida-ne'e, sin. Tenke iha ninia abilidade. Sin. Depois iha kapasidade, knowledge, hanesan ohin mana dehan iha knowledge. Klaru, iha vizaun ho misaun ne'ebé klaru. I ida ne'ebé ba oin liuliu kona-ba SDG nian loos, mana. Sin, iha ka lae durante be mana halo preparasaun ba iha eventu internasionál ida-ne'e, halo mana iha difikuldade boot. I oinsá mak bele rezolve to'o hodi tama iha be kompetisaun ne'e? Antes, oh. Hanesan ha'u dehan tempu, tempu. Mas atu hetan difikuldade boot ne'e la iha, la iha. Maibé iha buat ida ke ita mós tenke prepara finansia. Loos. Finansia tanba ida-ne'e, nia rejistu fee, buat hotu-hotu ne'e, ha'u mak, ami, ha'u rasik. Oh. Ha'u-nia la'en-kaben rasik maka suporta. Entaun, nein é beda. Entaun be la iha fee ruma ka la iha allowance ruma husi komisaun organizadora ba iha eventu ida-ne'e? Tempu badak lai mana. Tempu mós badak, semana rua nia laran de'it. Entaun atu buka sponsor buat sira-ne'e mós ita presiza tempu. Ya, ne'ebé wainhira ha'u dehan ona prontu atu tuir eventu ida-ne'e, hola parte eventu ne'e, ha'u tenke, wainhira dehan prontu, ha'u tenke, ha'u labele haree ba kotuk. Ha'u tenke haree buat seluk. Tanba wainhira ha'u dehan prontu ne'e, tenke ha'u hanoin buat hotu-hotu. Simu konsekuénsia hotu. Ya, tanba ita wainhira ita dehan sin, ita ne'e katak finansia buat hotu-hotu tenke preparadu. Tenke preparadu ona. I la iha drama. La iha drama, no drama. Ha'u ema dehan yes is a yes, no drama. Loos. Ya, ne'ebé ha'u tenke buat ida ke hanesan tentara ida karik army ida, like, soldadu prontu. Soldadu ida karik prontu. I Mai ha'u, oportunidade saida de'it maka mosu iha ha'u-nia oin atu bele promove ha'u-nia rain ba mundu, ha'u tenke embrace, ha'u tenke prontu. Sin, depois de mana partisipa iha eventu ida-ne'e, momentu ne'ebé impresiona liu ba mana hodi reprezenta Timor-Leste iha palku internasionál mak saida? Lidu. Ha'u iha buat ne'ebé ke ha'u, iha buat barak, esperiénsia ne'ebé ke ha'u hetan iha buat barak iha Miss, iha eventu ida-ne'e, beauty pageant ida-ne'e, maka nu'udar feto ita, ha'u timoroan, ha'u reprezenta ha'u-nia an, la'ós temi ha'u-nia naran lae. Ha'u temi ita rai nia naran, ita nia rai nia naran Timor-Leste. I ha'u share, ami share durante iha karantina ne'e, ha'u share Timor ba ha'u-nia feto maluk sira, tanba ida rua mak hatene. Kontestan sira. Kontestan sira Indonézia, Kamboja sira hatene, mas maioria ne'e sira la hatene Timor mak. Timor iha ne'ebé? Timor iha ne'ebé. Ha'u tenke esplika katak Timor ne'e besik Indonézia ho Austrália, uluk ne'e Indonézia mak ukun ami, ha'u tenke esplika hanesan ne'e. I esperiénsia barak ne'ebé ke ami fahe ba malu, i hanesan ohin ha'u dehan katak haksolok, hodi ha'u-nia kultura, hodi ha'u-nia kultura no mós iha karantina ne'e mós ha'u hanorin sira ita-nia língua, depois ha'u esplika katak tais ne'e nia be signifika saida, tanba buat hotu ne'ebé ke ha'u hodi iha durante iha Miss Planet ne'e, mas, por ezemplu, hanesan tais ne'e, ha'u hatete ba sira katak ida-ne'e la'ós kria husi fábrika, maibé husi ami-nia inan, ami-nia feto maluk ne'ebé ke kria ho liman rasik. I depois ida-ne'e la'ós halai ba fashion de'it, maibé ida-ne'e sira-nia ekonomia. Sira-nia ekonomia, oinsá sira bele hetan rendimentu, bele kontinua sira-nia moris, mós selu sira-nia oan eskola. I wainhira buat ne'ebé ke produtu ida-ne'e mak ita kria ho liman ne'e kan hanesan menus, la uza ho teknolojia fábrika, nia sira menus pollution. Loos, loos, loos. Ne'ebé buat hotu ne'e sira, wow, ita buat hotu ne'ebé ke uza ne'e hanesan konekta ho SDG. Ne'ebé ha'u esplika de'it karik ba buat sira, ema sira hotu ne'e handcraft hotu, ne'e ho liman hotu. I ha'u gosta liu maka, ya, ida tan importante tebes maka sira balu idade 19, 20, 20 e tal, acho que ha'u feto ne'e maka idade liu sira, i ha'u mak boot liu, ha'u mak boot liu, maibé tanba Malaysia ne'e rasa boot be, sira-nia hahán mak halo sira be hanesan mesmu sira, hanesan be boot liu tiha ona sira. Sira idade bele ki'ikoan mas sira hanesan la iha diferente liu ho ita. Sira-nia rasa boot kala. Ne'ebé wainhira ha'u temi ha'u oan iha ne'e sira hanesan foda. Foda. Wah, ema na'in ko hanesan ne'e, hanesan ne'e. I tanba ho idade ne'ebé ke ha'u boot liu sira, entaun iha ne'ebá ne'e ha'u la'ós haree sira hanesan ha'u-nia, sira, ha'u kompete ho sira, maibé iha ne'ebá, ha'u iha ne'ebá para atu share ha'u-nia experience, ha'u buat ne'ebé ke ha'u iha, jadi ami feto ne'ebé ke kontestan sira ne'ebé ke ami hamutuk ne'e, ami la'ós atu kompete malu katak ó mak di'ak liu, maibé ami ajuda malu, fó liman ba malu, atu katak liurai feto suporta liurai feto. Loos. Feto suporta feto. Feto suporta feto. Loos. Ya, tanba hanesan mak bolu ami kan queen, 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 loos. Queen support queen. Ne'ebé iha ne'ebá la'ós haree sé mak bonita liu, sé mak di'ak liu, maibé iha ne'ebá ne'e hanesan behind the camera ne'e ami fó liman ba malu duni. Loos. Ne'ebé esperiénsia ne'e ke furak tebes, ya. Sin, mana, kontestan na'in hira mak be hola parte iha eventu internasionál ida-ne'e? Foufoun tuir loos ne'e 57. Maibé, ha'u acho que tanba ho funu nia halo-halo, sira mak akontese iha Médiu Oriente ne'e. Entaun kontestan 33. Oh, 33 mak konsege. 33 mak konsege. Hola parte. Restu ne'e la ne'e, la tuir. Ya. Depois be, depois de mana partisipa iha eventu ida-ne'e, mana tama iha top 10. Sin, tama top 10, ya. Depois husi be top 10 ne'e, mana mós ikus mai, sai finalis, sai embaixadór ba iha Miss Planet International Ambassador ne'e. Iya, iya. Karik bele be konta uitoan sentimentu bainhira be hili sai Miss Planet Award, sai embaixadór? Foufoun ha'u tuir beauty pageant ida-ne'e, Miss Planet International, ha'u nunka mais atu hanoin tama top 20 ne'e, ha'u nunka atu hanoin tama to'o ne'ebá. Imposivel tanba feto sira ne'ebé ke iha ha'u-nia sorin-sorin mais bonita de'it. Sira prontu duni para atu tuir eventu ida-ne'e duni tanba sira treina sira-nia an, balu tinan ida, balu antes tuir tiha ona la manán, tuir fali, tenta, tenta, balu tuir Miss, Mister seluk mai fali. Entaun, iha ó-nia esperiénsia, ema hirak ne'e. Ema, ya, tanba sira-nia hakarak mai ida-ne'e duni. Agora mai ha'u ne'e, ha'u katak, uluk desde ki'ikoan, ha'u-nia moris, ha'u-nia esperiénsia ne'e, ha'u nunka atu mehi atu tama Miss, Mister ne'e. Ha'u halai ba área seluk kala, nunka ba beauty pageant ne'e, hanesan nunka atu, nunka mehi, nunka mehi, nunka mehi. Tanba iha ne'ebá uluk ha'u ki'ikoan ne'e, ha'u-nia hanoin ne'e, deskulpa, mas ha'u ne'e katak ema sira ne'ebé tuir beauty pageant ne'e, hanesan sira-nia ladún matenek. Mai ha'u, ya, uluk ha'u sei ki'ikoan, sei ki'ik, joven. Jadi ha'u hakarak liu ida-ne'e, ha'u hakarak buka liu ida-ne'e. Ne'ebé entaun ha'u halai ba karreira seluk. Ya. Maibé tanba ho tempu tuirmai katak, oh, Miss, Miss ne'e la'ós dehan ita bele uza ita-nia bonita, la'ós atu hatudu ó mak bonita lai, maibé Miss ne'e ita bele uza ita-nia lian para atu, será, motiva, inspira, mundu, para atu feto seluk atu hadomi sira-nia an, apresia nia an, i no mós la'ós ba haree husi ba umanu de'it, maibé oinsá sira uza sira-nia knowledge ne'e atu bele servisu, halo buat barak ho mundu. Ya. La'ós iha rai-laran ne'e, maibé iha mós ho nasaun seluk-seluk, ya. Entaun ha'u nunka, sempre ha'u nunka hanoin atu tama top 20. Entaun pas ha'u hetan Miss social media, sira bolu ha'u. Ne'e antes seidauk top 20. Sin. Sira ha'u hetan, sira bolu ha'u naran ka atu ba dala tolu. Wow. Ya, iha vídeo ne'e, Miss Timor-Leste, ha'u la social media, ha'u la ne'e. Mas sira bolu tantu, be, sira bolu ha'u naran dala ruma, mas ha'u nafatin la ne'e, la sadar. Ne'e tanba be la fiar an ka ou la espera katak social media, ema, ita Timor manán ba social media, ema ne'e Amérika, Austrália, sira ne'ebé ke mundu be boot la liu, loos, loos. Populasaun ne'e ke Amérika, USA, one of the biggest population in the world. In the world, yeah. Ida-ne'e mós, ha'u acho que Timor ne'e nunka mais atu hetan Miss social media. Ne'ebé ha'u-nia USA ne'e, ha'u-nia sorin ne'e be dehan, Timor-Leste, ne'e ha'u foin ba. Foin ba mak ha'u simu. Depois atu te bolu fali, ha'u tama top 20, oke, agradese. Depois ida-ne'e hotu tanba foufoun iha preliminary ne'e kan, ami hotu-hotu tenke tau bikini. I depois sira design bikini rua, taka an ba sira ne'ebé ke hanesan ema relijiaun lakohi hatudu sira-nia an, sira-nia isin, isin, ya. Beleza ne'ebé ke, beleza laran ne'e lakohi hatudu. Entaun sira dehan, oke, se ó ne'e, entaun uza de'it be, entaun sira ne'e. Ha'u hatete ba ha'u-nia an katak, oke, prontu. Sé maka aban ha'u la tama top 20, kala ida-ne'e loos ha'u-nia, será? Ne'e loos ha'u-nia destinu, ne'e loos buat ne'ebé ke ha'u-nian. Mas karik mak Na'i Maromak fó oportunidade ha'u kala tama top 20, kala ha'u tenke prontu tau duni bikini. Amen, ne'ebé ha'u tama be top 20, ne'e mak tau fali bikini kór rosa ne'e. Kór rosa ne'e uza fali bikini. I depois hili fali tama fali top 10. Mai ha'u, ha'u iha hanesan ohin ha'u dehan katak nunka expecta atu manán ka lakon. Ne'ebé saida de'it mak mosu ha'u-nia oin ne'e, ha'u sempre hasoru, hasoru de'it, loos. Ha'u enjoy. Ha'u-nia moris ne'e hanesan, saida mak ha'u tuir ne'e, it's not about competition. It's about pengalaman ne'e, experience ne'e ita bele sosa ho osan. Ne'ebé ha'u sei enjoy de'it. Atu lakon ka manán, mai ha'u tantu kontesta sé-sé de'it maka reprezenta ona sira-nia rain iha, mai iha stage ida-ne'e, eventu ne'e, mai ha'u ami hotu manán. Ita hotu manán tanba ita hodi ona ita-nia rain. Ne'ebé la interese katak sé mak atu winner, sé mak atu juara dua, juara tiga ka, ne'e la importa. Ita hamriik ona reprezenta ita-nia rain, ne'e signifika katak ita hotu-hotu, feto hotu ne'ebé ke hamriik iha ne'ebá, hotu-hotu manán. Ne'e entaun sira halo surprise, sira bolu tiha top five ba tiha, ne'ebé ha'u mós ba kotuk, ha'u hanoin ha'u atu troka ona ka atu oinsá. Depois sira langsung, ha'u sai ba liur, ema nia aman sira, "No, no, ó labele bá." "What's going on?" "Lae, ó hamriik ne'e, ó labele bá troka, ó labele." "Espera, mas top five ona ne'ebá ne'e, ha'u bá be, ha'u bá troka ona, ha'u bá halo ha'u-nia buat ida, nusá." "No, no, no, ó labele bá fatin ne'e, ó tenke iha ne'e." Entaun sira hanesan halo surprise. Sira halo surprise, depois sira bolu fali ami sira-ne'e bá hotu, bá hamriik fali iha ne'ebá. I entaun sira fó, ida nomor sete ne'e, top sete ne'e, nia hetan Miss Humanity, Miss International Humanity ne'e mai Irlandia ne'e. I depois ha'u Miss International Ambassador. Ya, entaun, ya, ida-ne'e ha'u la'ós hafodak ho títulu ida ne'ebé mak ha'u hetan, maibé ha'u sente haksolok, Timor tama iha klaran. Ya, sin. Loos duni, ya. La'ós de'it ha'u, buat ne'ebé ha'u halo ne'e ha'u nunka atu orgullu, nunka, ha'u nunka sente proud, tanba nu'udar ita ema timoroan, ou nu'udar ema ida, ha'u-nia responsabilidade mak ha'u tenke halo ho másimu. Ya, ne'ebé. Hanesan timoroan orgullu. Ya, obrigada. Tanba reprezenta ita-nia nasaun. Obrigada. Ya. Tanba bainhira ami mós akompaña hotu live streaming Timor-Leste. Wow. Timor-Leste mezmu ke nasaun ki'ik ida, illa ki'ik ida. Karik ema buka iha mapa, ema la hetan ita. Maibé liuhusi eventu sira hanesan ne'e ita sai embaixadór, embaixadora ba ita-nia nasaun. I la'ós ida-ne'e, maibé mana hatudu duni, i mana hanesan ema primeiru ne'ebé reprezenta Timor-Leste, lori bandeira RDTL, hamriik iha palku internasionál, ne'e priviléjiu boot ida, orgullu boot ida ba ita-nia nasaun RDTL. I hanesan mós timoroan ida ne'ebé ha'u fiar katak timoroan hotu-hotu orgullu. Ya. Obrigada. Sin, hanesan ohin mós mana mensiona kona-ba mana sai hanesan embaixadór ba iha Miss Planet ida-ne'e rasik. Saida maka sai depois de be hetan tiha títulu ida-ne'e, saida maka halo? Bainhira ha'u hetan, simu kroa ida-ne'e, ha'u sei dúvidas katak ida-ne'e ne'e embaixadór ba Timor-Leste nian ka ba saida nian. Entaun ha'u husu fali konfirmasaun, no, ó embaixadór ba Miss International. Wow. Global nian, la'ós Timor. Oke, prontu. I wainhira ha'u simu sira fó kroa, kan hotu 12 horas hanesan ne'e. Entaun ami hotu, ami hasai foto-foto, depois tama tuku 1 ona. Entaun tuku 3 ho balun ne'e ha'u tenke bá aeroportu ona dadeer. Oh, madrugada. Tanba ha'u la hanoin atu manán, eh. Sin, sin. Mas ba ema sira ne'ebé manán, eh, sira tenke hela iha Kamboja to'o 22 de março. Hanesan, ai, ha'u tenke subar ona para entaun ha'u-nia be, ha'u-nia ema oan sira, staff sira Indonesia ne'e sira servisu ha'u. Jadi ema Indonesia na'in-rua ne'ebé maluk ha'u iha ba Kamboja ne'e. Sira la'ós ema seluk, sira ha'u-nia staff duni, ne'ebé ke servisu, bá servisu ba ha'u-nia frates. Oh. Ha'u-nia bisnis tanba ha'u-nia sekretária kala. Entaun sira hatene ona, durante ne'e servisu ha'u be, entaun sira, ha'u hodi sira ba ha'u, tanba sira hatene ha'u servisu ne'ebé ke ha'u la presiza husu, ami hanesan work as a team duni. Ya. Depois tiket husi Indonesia ba be Kamboja mós baratu kala, tanba ita selu rasik. Loos. Ya, entaun, nia hatete mai ha'u dehan hanesan ne'e. Besik tuku 1 ona, Ibu. Ai, entaun ha'u halai, hanesan halai subar-subar an ne'e. Bá pake ha'u-nia sasán sira. Entaun sira komesa telefone, ó iha ne'ebé, ó iha ne'ebé. Ne'e mak dehan deskulpa, mas ha'u tenke bá aeroportu ona. Ne'e mak hotu tiha, ita la iha buat ida, ó la iha, la iha ne'e, mas ó preparasaun nian, kontinua nian nafatin, hanesan embaixadór. Ne'ebé ha'u mós pas momentu ne'e, ha'u hanesan fokus de'it ba be, ba ha'u-nia viajen ne'e. Tanba ami-nia tiket cancel, tanba ho problema ne'e. Ne'ebé ami hetan fali tiket, maibé sedu. Tuku 6 dadeer. Entaun tuku 3 ne'e ami tenke bá aeroportu dook uitoan. Depois check-in tenke 2 hours before. Hanesan ne'e. 2 hours. Yeah. Wow. Like, oras ida sih. Oras, 1 hour. Ami-nia fatin ne'e bá, ya. 1 hour ba aeroportu ne'e. Ya, maibé ita check-in kan Loos, iya. Oras 2 antes, iya, loos. Antes preparasaun ne'e keta halo, loos, buat ruma akontese. Iya. Entaun pasta ne'e ha'u tau tiha Indonézia, ha'u husu fali sira prezidente ne'e. Entaun ha'u-nia servisu ne'e hanesan info ne'e, ha'u hanesan, ha'u hanoin katak hanesan ha'u halo ha'u-nia advocacy ne'e hanesan iha Timor de'it, ou ha'u atu ajuda de'it, fó dalan fali ba ita-nia feto-oan sira ne'ebé mak hakarak tuir eventu sira hanesan ne'e, hanesan loke dalan ba sira. Maibé sira esplika katak ó la'ós embaixadór Timor-Leste, maibé global, international. Ok. Entaun ha'u-nia servisu maka knaar ne'ebé ke títulu ne'ebé ha'u hetan maka primeiru iha Timor, iha buat rua, ha'u hakarak kolabora servisu hamutuk ho ita-nia timoroan sira, liuliu feto-oan sira, feto-oan. Ba sira ne'ebé mak iha mehi, hakarak tama, tuir, misi sira ida hanesan ne'e, ita bele servisu hamutuk, ka bele fó advice, loos, liafuan, oinsá mak ita bele servisu hamutuk para ita bele to'o iha bele tuir ba tinan oin nian. Maibé ita tenke halo national competition iha rai-laran lai. Depois ita hili ida ne'ebé maka di'ak liu maka ida-ne'e mak sei reprezenta ita-nia rain ba iha ba tinan oin. La'ós nivel tinan oin internasionál. Internasionál. La'ós tinan oin sira halo Kamboja nafatin, ou sira bele halo rai seluk. Rai seluk, tanba ne'e, iya, bele depende. I segundu mai ha'u-nia fokus maka SDG, Sustainable Development Goal, ne'ebé ke ha'u foka liu ba númeru 14, Life Below Water, tasi nian, moris ba tasi nian, Blue Economy. Entaun ha'u-nia advocacy ida ne'ebé mak ha'u halo maka ha'u hakarak foka ba oinsá atu salva ita-nia tasi. Tanba bainhira ita salva ita-nia tasi hanesan liuliu maka ba ha'u hakarak fó hanesan through education ho awareness, ha'u hakarak fó korajen ba liuliu ba joven sira, oinsá atu proteje ita-nia tasi, apresia ita-nia tasi la'ós hanesan natureza de'it, maibé hanesan rekursu ida, hanesan ba ita-nia futuru nian, hanesan ita-nia ekonomia, no mós ekonomia buat, azul. No sel-sel. Ne'e hanesan imi-nia futuru. Imi-nia futuru. Ne'e duni imi la'ós uza de'it rekursu ne'e, maibé imi tenke proteje, hanesan ho responsabilidade. Entaun ida-ne'e, espera ke ita hotu-hotu bele servisu hamutuk para bele salva ita-nia tasi, no asaun ida maka hanesan labele plastic pollution. Labele soe fo'er arbiru liuliu mak plastik sira-ne'e. Tanba plastik sira-ne'e, wainhira kuandu ita soe arbiru, maka udan mota mai mak kodi ba tasi, soe tasi arbiru, ida-ne'e bele estraga ita-nia animál tasi laran. Tasi laran. Ya. Espésie sira, ya, tasi laran. Ne'ebé ita tenke salva ita-nia tasi husi buat asaun ki'ik sira-ne'e. Ko'alia kona-ba hanesan ita-nia animál ne'ebé ke iha tasi laran, ita riku hela, ita la'ós hanesan rai seluk-seluk be mai ho ró boboot, ita foti ikan ba. Ita kan ita-nia be peskadór sira-ne'e bá ne'e foti hanesan buat ne'ebé ke uitoan-uitoan de'it, loos, uitoan-uitoan. Iya. Maibé agora problema ne'ebé mak ita agora hasoru hela ne'e maka plastic pollution, plastic waste. Iya. Tanba ida-ne'e akontese liu iha Southeast Asia, no mós Timor mós afeta. Ne'ebé ida-ne'e ha'u hakarak foka loos ba ida-ne'e, se bele ita labele atu hakarak motiva ita-nia timoroan sira labele soe plastik arbiru. Tanba ida-ne'e bele estraga. Tanba mana? Estraga ambiente. Ya, estraga ambiente, no mós buat fo'er ne'e halai, maioria halai atu ba tasi. Tasi loos, ya. Tanba plastik, agora hanesan vidru mak ita, hanesan frasku sira mak ita soe, ya, halai ba tasi, nia neineik-neineik nia sei mohu. Mas plastik ne'e nunka mais atu mohu. Loos, loos. Ya. Entaun, wainhira nia sei emerging, hanesan nia kleur iha tasi, nia sai ki'ikoan-ki'ikoan. Ki'ikoan-ki'ikoan. Ikan bele han fali. Oh, ikan han. Estraga fali, ya. Bele estraga animál sira tasi laran, hanesan liuliu hanesan lenuk. Lenuk kuandu wainhira, nia kan han hanesan jellyfish ne'e. Tetun ne'e, ita-nia jellyfish ne'e saida? Jellyfish. Jellyfish ne'e. Entaun nia haree plastik ne'e nia hanoin katak jellyfish. Entaun wainhira nia han, bele estraga nia lenuk ne'e. Bele kauza nia bele mate. Bele mate. Bele mate. Tanba lenuk ne'e importante, mana, importante tanba lenuk ne'e presiza proteje animál ida nia tinan ho dinosaurus ne'e hanesan. Nia animál tasi ne'ebé ke mais kleur liu, mais tuan liu. Nia idade ne'e ho dinosaurus ne'e tempu antigu. Dinosaurus iha, Entaun ninia be satu, Iya. Sin. Barak, tinan barak ona. I lenuk ne'e importante tebes ba ita-nia animál salah satu hanesan. Lenuk importante tanba sira hamoos tasi. Sira hamoos buat ita-nia be ahu-ruik sira-ne'e. Buat sira bele-bele ahu-ruik ne'e sira bá han hamoos. Ne'ebé halo ita-nia tasi laran ne'e moos furak la halimar. Wainhira kuandu sira han plástiku ne'e, estraga, sira bele halo mate. Ne'e mós prosesu ida be lenuk nia atu moris ne'e mós horibainhira ha'u bá sharing ho labarik sira ne'e la fasil, mana. Presiza tinan 15 anos para sira bele boot, foin kaben fali, mak sira tolun fali. Por ezemplu, sira tolun 100 lenuk, hanesan 50 ou 100 mantolun ne'e, ida ou rua de'it mak bele survive. So, wainhira kona ita estraga animál sira ne'ebé ke tasi laran, sira ne'e ke Maromak ne'e ke kria mai ne'e kan hanesan buat ida ke sira ne'e buat hotu-hotu ne'e iha razaun. Loos. So, ida mak kona iha menus ona tasi laran, sei bele estraga fali buat sira. Loos, loos. Agora hanesan ikan-paus. Ikan-paus nia bele isin ne'e boot, one of the biggest animal in the world. Nia mak animál ke boot liu. Nia naruk ne'e kala 13 metros, nia boot liu, elefante boot liu. Mas nia ai-han ne'e sira, mana. Nia han ne'e small creature be ita hetan ho microscope, mas ita la hetan. Ki'ikoan-ki'ikoan. So, mana, depois de ha'u, wainhira kuandu ha'u hetan títulu ida-ne'e, ha'u like, halo ha'u aprende buat barak. Loos, I was like, so amazing. Ita-nia mundu ne'e, like, so furak demais. Ita fokus buat ne'ebé ke iha rai maran ne'e, maibé iha tasi laran ne'e, buat ne'ebé ke ita nunka, hanesan infinity, buat ne'ebé ke nunka atu mais hotu de'it. Infinity loos ita haree ba buat be luan de'it, maibé infinity ne'e can be smaller, smaller, smaller than that. Ne'e mak hanesan ha'u husu buat ki'ik-ki'ik sira-ne'e, loos, iya. Sin. Ne'ebé importante tebes atu salva ita-nia tasi, ita uza ita-nia tasi ne'e loos, ita hakarak foti de'it, foti de'it, foti de'it. Maibé ita tenke kuida. Kuida, loos, ita tenke kuida. Ne'ebé. No mós, ha'u, ita-nia turizmu, hakarak promove ita-nia turizmu, hanesan Ataúro, la'ós hanesan bonita tasi laran de'it, ou moos de'it, ou hanesan ita ko'alia ke sira ne'e hanesan duyung, mermaid. Putri duyung. Ya, mermaid be, sira, mermaid ya, ema sira iha Ataúro ne'e. Sira, mana, hakarak dehan sira ne'e one of the greatest biodiversity in the world, marine in the world. Wow. Ne'e iha, sira, ne'e iha reading iha Global News katak Ataúro ne'e one of the best, greatest marine. Oh, really? Iha mundu. Yeah. Ita have, sira Austrália, Amérika, sira mai peskiza, last time sira mai ho servisu hamutuk ho sira maritime boundary ne'e. Sira dehan katak Ataúro ne'e, nia bonita rekursu iha tasi laran ne'e, the best in the whole world. Yeah. Ne'e hanesan buat ida ke furak. So we have mermaid. No, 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 not mermaid. Biodiversity, like, Oh, yeah, okay. Marine. Biodiversidade marítima. Marine ne'e, ya, ita-nia Ataúro ne'e, buat barak ne'ebé ke, animál barak ne'ebé ke sira la hetan fatin seluk, sira mai hetan ita-nia. Ita-nia, ya, Ataúro, sin, especially tasi. Ya, ya, especially Ataúro. Fatin, fatin. Ya, Ataúro, especially Ataúro. Ataúro. Ou karik mós tanba be seidauk iha sentuhan liman-liman sira be la iha responsabilidade ba tasi Ataúro ninian. Espera katak be ho mana nia papél ne'ebé nu'udar embaixadór ba iha Miss Planet, liuliu ba iha Blue Economy ninian, ba iha tasi ninian, bele be iha polítika ida ke di'ak, hodi bele servisu hamutuk ho joven sira, nune'e mós ho parte governu, liuhusi Ministériu Turizmu, Ambiente. Ya, prontu, prontu, prontu atu servisu ho SESEDEC. Loos. Depois ida tan be kona-ba lixu plástiku ne'e, ba ohin ita ko'alia. Tanba iha antes ne'e, governasaun antes ne'e, iha ona, iha polítika ida zero plastik ninian. Maibé to'o ohin loron polítika ida-ne'e la iha kontinuasaun ida. Maibé ho mana nia títulu ne'ebé mana hetan ne'e, oinsá maka mana bele luta fila fali kona-ba polítika zero plastik. Tanba ohin mana mós esplika ona katak lixu plástiku ne'e, nia hanesan sai venenu ida ba iha be espésies iha ita-nia tasi Timor ninian. Depois fó ona, la'ós venenu ba sira, maibé ita han fali ikan sira-ne'e. Ita-nia isin-lolon ne'e korif ba ita. Jadi ita-nia isin ne'e mós full of plastic. Ya, tanba buat ne'ebé mak sira han, ita han fali sira. Ita han fali, loos. Ya. Tanba atu ko'alia ba predator ne'e. Agora, por ezemplu, iha tasi laran kan predator ne'e kan barak lae. Sira hanesan melawan malu, han malu fali lae. Mas ita human being, ita mak the most predator ne'e. Tanba ita han buat hotu. Ne'ebé se bele ita bele kontrola ita-nia an, para buat ne'ebé mak ita lalika han, lalika han. Ne'ebé se bele karik, deskulpa la, para han lenuk ne'e. Ema balu han lenuk, eh? Ya. Han lenuk. Nia Entaun loloos ne'e prosesu atu sai lenuk ne'e mós la fasil, mana. La fasil. Hanesan ohin mana esplika ne'e, presiza be tinan naruk. Tinan naruk, tinan ne'e loos dehan fulan, loron, ne'e tinan ba tinan. Tinan, loos, loos. Depende lenuk hotu-hotu la hanesan. Iha ne'e mós, ha'u bá vizita ita-nia maluk timoroan sira, Señór Nicolau ho Señora Inês, ne'ebé ke halo masin. Ne'ebé ha'u akompaña sira, ha'u mós halo prosesu hamutuk ho sira, halo oin masin ne'e hanusá. Wow. Ne'ebé iha tempu barak ha'u sei, wainhira ha'u sei tau iha ha'u-nia média para timoroan hotu haree no mós ba mundu haree. Loos, katak loos. Ho buat simplisidade ne'e furak tebes. Ya. Oke, mana be, hanesan ohin be, katak mana hanesan terjadi. Ita sees uitoan husi Miss Planet ninian, tama fali, tanba mana mós hanesan além de finalista ou sai embaixadór ba iha Miss Planet Internasionál, no mós, mana mós hanesan ema emprezária ida ne'ebé konsege hatudu ona susesu. Karik mana bele esplika uitoan, konta uitoan esperiénsia hala'o negósiu nu'udar emprezáriu, ikus mai. Ha'u-nia background, ha'u ema ida ke la'ós be eskola bisnis, maibé wainhira ha'u deside tama entrepreneur ba bisnis ne'e, husi esperiénsia, tanba ha'u moris mai ho família, liuliu mãe, biin sira-ne'e halai ba bisnis hotu. Ba sira ne'ebé koñese mãe, hatene katak mãe desde Indonézia nia tempu halai ba bisnis ona. Dosi, ne'ebé biin sira mós tuir mãe nia dalan. Iha momentu ne'ebé ke ha'u hakarak inklina ha'u-nia an, hahú bisnis, hanesan loke Kozet ne'e iha Timor ne'e. Mai ha'u, wainhira ha'u loke bisnis ne'e, la'ós ha'u la'ós haree ba lukru bisnis hanesan osan de'it, kona-ba ekonomia de'it, maibé Kozet ne'e mai ha'u ne'e hanesan ha'u-nia klamar, ha'u-nia mehi, ne'ebé ke ha'u fakar ba fatin ne'e. Ha'u la'ós atu fahe ba ha'u-nia kliente, ba ema sira, ha'u-nia timoroan, katak imi mai Kozet la'ós tanba hahán, maibé tanba esperiénsia. Tanba ha'u sempre hatete, ha'u sempre, ha'u iha prinsípiu ida katak buat saida mak ha'u halo de'it, tantu negósiu, arte, ou saida de'it, ha'u, I have to put myself on it. Ha'u tenke tau ha'u-nia an, ha'u tenke envolve ha'u-nia an, ha'u-nia klamar, ha'u-nia espíritu iha tantu projetu saida de'it. Entaun, sai ida-ne'e, sai ida mana nia paixaun ida. Tenke ha'u-nia passion duni. Tenke buat ne'ebé ke ha'u hadomi duni. Tanba wainhira buat ne'ebé ita halo mak ita la hadomi, ita stress. Mas buat ne'ebé ita halo ita hadomi, mezmu ita kole, mas ita nafatin haksolok, nafatin alegria, eh? Ita nafatin mezmu moris ne'e la perfeita, iha monu, iha sa'e, maibé ita nafatin duni tempu, eh? Tanba ita hadomi ho buat ne'ebé ita halo. Ne'ebé hadomi ho buat ne'ebé ita-nia servisu ne'e importante. Ne'e importante. Ne'ebé Kozet ne'e mai ha'u ne'e la'ós hanesan bisnis. Maibé hanesan arte ida ne'ebé ke ha'u fakar ha'u-nia. Hanesan Kozet ha'u-nia klamar mak ne'e. Mas i wainhira ha'u ideias loke bisnis ne'e la'ós iha fokus ba arte de'it, maibé oportunidade ida ne'ebé ke ha'u hetan, oinsá ha'u bele fahe, fó kampu traballu ba ha'u-nia timoroan sira, liuliu joven sira ne'ebé ke la iha esperiénsia. Ne'ebé antes sira hahú servisu Kozet, ha'u fó treinamentu sira. Sira ne'e zero experience. Mana? Ne'ebé hakarak uza ida ne'ebé kapasitadu tiha ona, ida ne'ebé iha duni ona, Mas tanba sá mana hili ida-ne'e? Sei zero. Hanesan ha'u dehan Experience. Tanba ha'u halo buat ne'e ho domin. Yeah. So when you do it with love, ó pasiénsia, patient. Yes. Entaun ha'u hakarak labarik sira ne'ebé ke la iha esperiénsia, maibé ha'u haree liu sira-nia maneira. Oinsá, la, ne'ebé wainhira durante ha'u fó treinamentu ba sira antes sira servisu, ha'u hanorin sira katak dixiplina, Responsabilidade, onestu, onestu, responsabilidade. Ne'ebé ha'u la'ós, sira la'ós servisu buka osan ne'e, maibé ha'u fahe fundasaun ne'ebé importante tebes ba sira-nia moris. Katak wainhira atu susesu ne'e, la'ós atu hetan saláriu boot de'it, maibé esperiénsia. Yes. Wainhira kuandu ita buka atu servisu labele haree lai saláriu de'it. Saláriu opsaun ne'e importante no, maibé buat hotu-hotu tenke step by step. Loos, loos. Konkorda, mana. Ya, ne'ebé wainhira kuandu ita iha esperiénsia barak, ita hadomi ita-nia servisu, wainhira kuandu ita responsabilidade, dixiplina, buat, hanesan buat rejeki ne'e sempre mai. Sempre mai. I liuliu mós be, sira envolve ke, tanba ha'u sempre akompaña mana nia be postingan, postajen iha be média sosiál, Facebook. Sempre envolve Maromak, wow, ne'e furak. Tanba la'ós be hatudu de'it ninia skill, abilidade, maibé nia mós envolve Maromak katak ho Maromak buat hotu-hotu ita bele halo. Ya. Loos ka lae, mana? Ne'e pode mana nia be liafuan sira ne'ebé mana tau iha média sosiál ne'e. Ho fé. Ho fé, loos. Fé. Ya. Fiar Maromak la'ós de'it ho orasaun ita bá misa de'it, but ita-nia connection between. Betul, yes. Wainhira kuandu ita iha koneksaun ho fé, Mútua. Ya, ita ho fé ho Maromak, sira mak Maromak hanorin ita. Yes. Beauty is giving. Loos. Amen. La'ós beauty ne'e, bonita ne'e, wainhira ita fó, eh. Loos. La'ós ita foti. We have to be a giver, not just a taker. Yeah. Ne'ebé ha'u sente katak buat ne'ebé ha'u fó, buat ne'ebé ha'u fahe, hanesan buat ne'ebé ke Maromak fó, buat ne'ebé ke gift ne'ebé ke ha'u iha, ha'u tenke fahe ba ema seluk. Loos. Yeah. With you. Yeah. Yeah. Ne'ebé ita moris ne'e ita la'ós sai taker de'it, but we have to give. 'Cause buat ne'ebé ke hanesan ita fó without, wainhira ita fó buat ruma ba ema, ita la expecta buat ruma husi ema ne'e. God will give you everything. Mezmu ita la husu mós, nia hatene ema seluk. Loos, loos, mana. Ne'ebé ita-nia asaun ne'e importante. Loos. Ya, ne'ebé durante ha'u halo buat ne'ebé ha'u halo asaun ne'e, ha'u halo ho amor, halo ho domin, ho passion. I tantu ema foti ba ha'u pozitivu ka negativu ka, ha'u sempre ka iha, ha'u ema ne'ebé gosta lee barak. Lee barak ne'e mak halo ha'u nakonu. Nakonu ne'e la'ós de'it husi ita-nia idade, la'ós ita-nia esperiénsia, maibé sira mak ita kuda husi ita-nia fuan. Yes, yes, yes. Sira mak ita kuda ita-nia ulun. Ita bele uza ita-nia ulun, Maromak fó ulun, iha ulun ho fuan atu Fuan, loos. ita uza, eh. Mas se bele ita labele, ita uza liu ita-nia fuan duké ita-nia ulun. Tanba ulun ne'e às vezes ita uza bele negative and positive. Yeah. Mas fuan ne'e sempre loos duni. Saida mak ó hanoin ne'e, oinsá mak be sinkron ho fuan, yeah, maibé ita mós tenke sei tetu lai. Tetu lai, yeah, sin. Tetu lai. Ida-ne'e be di'ak ka lae. Yeah. Yeah. Ne'ebé mai ha'u se atu hili ulun ho fuan, always follow your heart. Yeah. Ida-ne'e always, always follow your heart. Yeah. Yeah. Because your heart never lie. It's pure. Yeah. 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 Tanba ita ko'alia hanesan kona-ba religion, ita-nia kakutak ne'e buat aat sira bele lee. Loos. Diabu bele lee sira ó-nia hanoin. Loos. Mas ó-nia fuan só Maromak mak bele hatene. Loos. Yeah, ne'ebé always follow your heart. Of course, I do agree with you, mana. Yeah. Yeah. Depois hanesan ohin mós mana dehan, hanesan paixaun ida, buat ne'ebé ita halo, ita tenke halo ho domin. Yeah. Yeah. People say that do what you love and love what you do. Yeah. Loos, it's true, mana. Yeah. Ne'e mak hanesan, hanesan konta ne'e mana liafuan. Wainhira kuandu halo buat ho domin, i ó la expecta buat ida husi, ó ajuda de'it. Loos. Mezmu ema ne'e atu betray ó kan, ó la lakon buat ida. Sira mak lakon. La'ós ó mak lakon. Tanba ó halo ho domin. Loos. Tanba buat ne'ebé ke, it's not how much you give, but it is how much love you put into giving. Of course. Jadi la'ós buat ne'ebé ke ó fó ba ema seluk ne'e haree husi nia montante ki'ik ka barak, maibé haree husi domin ne'ebé ke ó fó ba, ó tau ba. Loos. Tanba hanesan ha'u fó ezemplu ne'e. Ema balu ajuda ema kiak, Por ezemplu, tanba nia osan iha, nia fó de'it. Mas belun tutan nia fó ho domin. Fó. Nia fó tanba nia riku, nia osan iha. Loos. Mas iha ema balu, nia fó, mezmu nia la iha mós nia fó. That's a true love. It's true love. Like in the story in the Bible, you know, you remember the widow, as a widow. Yeah. Feto faluk ida. Sin. Ne'ebé fó ninia ofertóriu. Yeah. Fó nia ofertóriu ba iha Maromak. Maromak. Nia fó husi ninia buat hotu ne'ebé nia iha. Yeah. Mas sira seluk ne'e tanba Maromak ne'e haree hanesan Sukat hela. Sira seluk ne'e sira sukat hela. Fó tanba sira-nia riku. Sira-nia riku. Sira riku res fó. Feto faluk ida ne'e, saida maka nia la iha. Nia fó ida la iha ona buat seluk. Mas Maromak haree ida-ne'e katak ida-ne'e mak domin loloos. Yeah, ida-ne'e mak oferta ne'ebé loloos maka ida-ne'e. Yeah, oferta loloos mak ida-ne'e. Ne'ebé ha'u konkorda ho mana. Ha'u mós be halo saida, analiza, bainhira ha'u asesu mana nia postajen sira iha média sosiál katak mana Kika, nia la'ós de'it bonita ida, matenek ida, talentozu, emprezáriu susesu ida, nia iha be talenta barak loos, maibé nia mós ema fiar-na'in ida. Tanba la'ós ema hotu. Ema hotu-hotu ne'ebé susesu ne'e, nia rekoñese Maromak. Ha'u mak be maka'as duni, ha'u mak be servisu maka'as. Misalnya, ha'u iha kolega ida, mas nia kolega malae. Sin. Bainhira kuandu ha'u thank God. Ya, se ha'u. Ermelita, it's not God, but it's you. Ó mak servisu. Tanba ida mak diferente. Diferente entre ha'u-nia fiar ho ninia fiar. Nia tanba malae ne'e nia halai liu ida ne'ebé hanesan ba tama nia kakutak. Ateis. Ateis. Jadi, hanesan. Maibé sira la rekoñese Maromak ninia prezensa iha ita-nia moris. Loos ka lae, mana? Maibé ha'u agradese, feto bonita ida. Mas nia sempre envolve Maromak iha ninia atividade loroloron nian. Tanba ha'u, ita, ha'u moris mai iha família Katolik, Roman Catholic. Boot ho família Katolik, no mós ita Timor nia kultura ne'e majority is Catholic. Ne'ebé uluk iha momentu ha'u, desde ha'u ki'ikoan, ha'u gosta lee Bíblia ona, ha'u gosta fó ha'u-nia lakon te. Maibé ha'u seidauk komprende loloos saida maka relijiaun ne'e. Ha'u-nia koneksaun entre ho Maromak ne'e ha'u seidauk build loloos, ha'u seidauk build loloos. Seidauk kle'an, hanesan, ita hanesan bá misa reza hanesan rutinitas de'it. Loos. Maibé atu relasaun ho Maromak loloos ne'e seidauk kle'an. Seidauk kle'an. Ita halo ita, oh, ita la bá misa husi ita-nia pai mãe hirus. Ita tenke reza lai husi sira hirus. Sin. Hanesan buat ida ke ita halo de'it. Entaun rutinitas, rutinitas de'it, ya. Maibé nia meaningful ne'e, saida loloos ne'e, ha'u found, hetan ha'u-nia koneksaun ho Maromak ne'e, honestu de'it iha 2008. 2008, bainhira iha problema uitoan, ha'u akaba ha'u-nia ex-partner. That's the moment that I put myself ho Maromak. Yeah. Ha'u put God first in everything. Yeah. Ita lae, mas mana, às vezes ita tau Maromak primeiru ita-nia liafuan. Maibé asaun lae. Yes. Ne'e mak ita kuandu bainhira kuandu ita halo koneksaun ho Maromak ne'e, have to, ita tenke iha komprende duni. Loos ita reza, ita dehan ita Maromak, maibé ita inveja ema, halo buat ne'ebé ke negativu, eh. Loos, loos. Maibé ita tenke asaun. Asaun loos, ya. Asaun ne'e mak orasaun. Loos, loos. Konkorda. Every minute, every second, what you do, that's the prayer. Yes. Sure. Ida-ne'e mak ita-nia orasaun. Ita-nia asaun ne'e mak ita-nia orasaun. Loos, mana. Iha tantu sira de'it. E ha'u sempre fiar katak ha'u mós, grasas a Deus, ha'u hetan ha'u-nia parseiru ida ne'ebé ke very spiritual. Wow. Ha'u justru aprende, mezmu nia malae, mas ha'u aprende buat barak husi nia. Wainhira kuandu ita fiar Maromak, ita iha relasaun ho Maromak, faith, ho ita-nia fuan. E Jesus mak dehan katak ema ne'ebé mak loke nia fuan ba. Iya, iya, iya. Ita, ha'u buat, ha'u hanoin persebe sempre ko'alia katak buat ne'ebé mak iha mundu kria ne'e. Iha ema ida, iha espíritu ne'ebé ke mak kria ita-boot hotu. Hanesan buat ida ke, like, mistériu ba ita la hatene, but there is something that halo buat sira-ne'e hotu. Ne'ebé, ami na'in-rua fiar katak Maromak ne'e iha, existe. Amin, amin, amin. Sempre existe. Maromak iha. Iya. Iya, ha'u mós konkorda, loloos ita la ko'alia to'o Maromak ne'e, maibé tanba ita-nia vida moris ne'e sempre be iha ligasaun ho Maromak ne'e nian. Tanba Maromak nia liafuan mós, ha'u dekór ho lian Indonézia ne'e katak hanesan ohin mana dehan. Ita-nia fiar ne'e la'ós ko'alia de'it. Maibé oinsá mak ita bele hatudu. Tanba Maromak nia liafuan mós dehan hanesan, iman tanpa perbuatan hakikatnya mati. Loos ka lae, mana? Iya. Ita bele dehan, ha'u ema fiar-na'in ida. Mas ó la hatudu. Iha hahalok loroloron. Iha asaun loroloron. Jadi ha'u konkorda katak saida maka ha'u mós be kapta pendeta balu nia liafuan. Ho lian Indonézia dehan hanesan ne'e. Apa yang kamu khotbahkan, itu yang kamu hidupi. Dan apa yang kamu hidupi, itu yang kamu khotbahkan. Loos ka lae? Jadi hanesan ohin ita liga fila fali, ita ne'ebé servisu ho domin, ho paixaun. Katak, what you do, by love, and by love, do it. Loos ka lae? Do what you love, and love what you do. Yeah, strong. Loos ka lae? Even ya, Jesus rasik dehan katak, la'ós saida mak ó han, maibé saida mak sai husi Nah, itu. Bukan apa yang kau makan, tapi apa yang bukan apa yang kau makan yang menajiskan, tetapi apa yang keluar di mulutmu itu yang menajiskan. Loos ka lae? For example, kuandu ita hatete ema ne'e bla bla bla. Nah, itulah. Depois ita dehan, ai, ó labele han ida-ne'e, ó labele han ida-ne'e. Nah, itu yang menajiskan sebenarnya. Loos ka lae, mana? Ya, hanesan mós be liafuan balun ne'ebé durante ne'e. Ida-ne'e, ya. Loos, loos, loos. Yes. Loos. La hatudu. Iya. Loos. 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 Loos, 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 mana. Loos, loos. Iya. Loos, loos. God. Loos. Positive energy. Loos. So that's your mission. Amen. Stay with me. Stay with me. Ita la prontu mak ohin ita sente hanesan buat orang sala. Maibé ha'u loroloron ha'u-nia duni ne'e maka wainhira ha'u I'm ready to go. Tanba whatever happen iha mundu ne'e ita, it's just material. Ita labele ita attach ita-nia an material. Ne'ebé ha'u sempre dehan katak ne'e de'it sei bele sentuh ha'u. Mas ita ida julga ha'u ne'e, ne'e de'it sei bele to'o. Ne'e de'it mós imi la to'o. Tanba imi ferik mós la to'o hanesan ne'e. Loos, mana, depois ha'u ko'alia fali, mana. Tanba ha'u mós hanesan ne'e, jadi kuandu ha'u haree, sudah, siapa Anda? Sehingga Anda menghakimi orang lain. Hamba orang itu siapa? Ya Tuhan. Kita ini adalah hambanya Tuhan, anaknya Tuhan. Dan siapa berhak menghakimi kita? Hanya Tuhan satu-satunya. Terus, ini mas apa kalau kita bisa, mas julga ha'u ne'e, I say God bless you. Amen, amen. Loos, loos. Hanesan, por ezemplu, mana julga ha'u. Ha'u sei, God bless you. I'll pray for you, tanba wainhira mana julga ha'u, tanba ó ne'e. Loos, loos. Whatever you do to others, because this is what reflects you are, who you are. Sira mak ó halo, ó pratika ba ema seluk, ne'e tanba atu buka ida-ne'e mak ó. Ne'e mak ó. Ne'e sai, tanba wainhira ó sente ó-nia an bonita, ó sei pasa ba ema seluk. Ne'ebé ba ema seluk ne'ebé ke moras, moras mentalidade ne'e. Ha'u reza ba sira para sira di'ak lalais. Tanba ema ne'ebé sira Maromak nian. Amen, amen. Loos, loos, loos. Anyway, now I feel sorry for you guys. Yeah, it's okay. Yeah. Just ignore them. Oke, mana. Yeah. Oke, ita be tama fali ba ita-nia nafatin negósiu nian. Depois de mana hanesan negósiu, mana hanesan negósiu, apa ni? Yeah, depois de, sá? Depois de José. Kontinua ona, ha'u iha korajen fali, ema ba Indonézia, ha'u fali, loke fali ha'u-nia brand, Efrates, ne'e mak ami fokus ba fragrance house. Fragrance house ne'e la'ós perfume de'it, maibé ami produk seluk hanesan Hermes, agora ami mós iha deodorante, coisa seluk. Wow. No mós skincare mós is on the way. On the way. Mana, agora mana brand sá, brand sá, fa'an iha Timor ka ou Indonézia de'it? Ha'u loke ha'u-nia kompañia iha Indonézia, tanba ita Timor kan, hatene ita seidauk prodús buat hira. Entaun, ha'u loke ha'u-nia kompañia iha Indonézia, tanba prodús iha Indonézia. Maibé asesoris ne'e, ne'e husi Xina. Ya. Jadi, ita loke ita-nia kompañia ne'ebá, ita bele hetan lisensa para ita bele kria ita-nia produtu, no mós lisensa para ita bele fa'an. I sira-nia BPOM buat tuir lei sira-ne'e, mais seguru, ne'e? Mais seguru. Maibé ita Timor seidauk. Ita Timor seidauk. Ne'e, espera ke loron ida. Ya. Iha. In the future. In the future. Tanba ho sira-nia teknolojia para ita sira uza ne'e dezenvolve, ne'e? I asesoris sira mai husi China. Apple ne'e mós nafatin ne'e made in China. Nia founder ne'e ema Amérika, maibé nia made in China. China. China is one of, until now, China maka the best produce ba buat sira, asesoris buat sira. Ne'e sira maka the best. Indonézia pun seidauk bele. Seidauk bele. Memang tanba buat maioria sira, asesoris sira nafatin hanesan botir, lid, be parfume, buat sira, stiker sira sei bele halo, box sira sei bele halo. Mas buat sira tenke mai husi China, karena premium. Entaun, buat misalnya, mina morin ne'e rasik, oil ne'e, oil ne'e rasik, ha'u servisu ho rai tolu, Fransa, Germany, Italy. Jadi mina mai husi rai. Ya, tanba sira maka produce the best oil. Sira maka itu. Entaun ha'u, nia oil ne'e mai husi Eropa, depende husi rai ida-ne'ebé, Xina sira ne'e. Entaun kompañia ida-ne'ebé ke ami servisu sira bulun makro ne'e, sira mak, ami servisu hamutuk para sira bele realiza sira buat. Nah, daudaun ne'e, sira bulun ne'e, mak konsege servisu hamutuk ho kompañia Indonézia? Indonézia ne'e hamutuk na'in hitu. Na'in hitu. Oh, maibé ida freelance, legal ne'e, sia. Sia. Iha Timor, na'in ualu. Oh. Loja iha dua. Oh, loja Timor iha? Iya, loja Timor iha. Which one, mana? Iha Timor Plaza. Timor Plaza? Iya, halo ke ruang. Naran? Efrates. Oh, Efrates. Ah, sira ba Timor Plaza, maibé dala ruma. Jadi, nia iha liur, boy lah. Ya, mungkin desde outubru. Outubru, tinan kotuk. Sin. Oh. Staff sira ne'ebé ke servisu ba ne'e, sira uluk lakon servisu konsep, ne'e, ha'u servisu konsep. Malah larang ini. Iya. Nia kuandu be, ema ne'e pernah servisu hamutuk ho ami, mesmu ke fatin ida-ne'e taka tiha, maibé mana nafatin. Sebab loyalty, mana, faithful. Iya. Faithful. Just a faithful question. Ha'u fiar katak labarik sira ne'ebé mós iha peligru. Ne'ebé wainhira sira servisu ha'u, sira servisu ha'u, sira saláriu, maibé buat ne'ebé mak kontribuisaun para loron ida imi mós bele. Imi tenke sai master, master ho buat ne'ebé ke imi hakarak sai ba. Oke, mana, ita tama fali perguntas, tanba hanesan iha ligasaun ho Miss Planet International, tanba, ya, ita foka ba SDG nian, mana. Agora mana hanesan, mana nia servisu hanesan emprezáriu. Ha'u-nia ida, kona-ba ha'u-nia servisu ba tau kedan. Ha'u la kahur. Profesionál. I kuandu ita pasa ne'ebá mós, iha Miss Mai mós, sira uza o bele sponsor nia perfume ne'e mai, ita Kuandu ita mana, ha'u desde dulu ha'u gosta halo servisu, campaign sira. Maibé hanesan sensitivu, entaun karik ita halo buat sira-ne'e, maibé buka oin. Hanesan buka oin. But tanpa sadar, desde dulu kan ha'u halo buat hanesan, maibé ha'u la tarik kamera. Ha'u, ema sira hatene ha'u, koñese ha'u hatene. I've been doing this for my entire life, but I just don't show it. Behind the camera. Ha'u sempre hanoin katak sira mak ha'u-nia liman karuk, ou presiza liman loos, ou presiza liman karuk. Hatene. And if you help people, put your camera out. Out. Uia, ha'u fó buat ida ba ema, ha'u buat. Tanba maun nia família hanesan. Ha'u buat, ita halo ona, fó, ita halo ona, halo ona. Ha'u mana, ha'u-nia ida, ema atu debe osan mai ha'u. Buat ne'ebé ha'u lae, ha'u lae. Tanba ha'u fó ona ba ó, ha'u la husu ona. Ita maioria ita fó debe ba ema, nia la fó, ha'u ita stress to. Ita stress, nia kira sira ba husu 100 dólar, 100 dólar, lae, mas ha'u 20 dólar ba. Ha'u fó de'it ba ó, atu fila la fila. Ha'u la mai ita atu fó fila fali mai ha'u. That's it. Lae, mana, hanesan ne'e, ha'u la hatene mungkin, Apa yang kamu berikan kepada orang lain, tangan kanan memberikan, jangan tangan kiri tahu. Ya. Maksudnya, Mas, depois pikir kuandu ema empresta. Kuandu empresta, Mas? Empresta mesti ema ruma telefone hotu. Bainhira ema ruma empresta. Ita labele fó empresta nia tuir hira mak nia empresta. Maibé ita fó nia tuir ita-nia kbiit, kapasidade ita iha. Por ezemplu, ita loos fó empresta, maibé ita fó, fó. Tanba bainhira kuandu ita fó tiha ona karik, ita la bá, ita la bá, ita la stress, ita la bá. Terus yang mana, eh? Ita fó tiha ona, depois mak nia la fó fila, ita stress. Ita la stress, susah, eh? Ita yang mana, maibé di'ak liu mak ita evita. Duké ita kura. Tanba às vezes kura semua ada triste ne'e. Mana nia moris ne'e durante ne'e be, sira halo triste ona. La, la, la. La másimu, la másimu, maibé husi ki'ikoan ha'u gosta dezenvolve ha'u-nia an, halimar ho ha'u-nia, hanesan ha'u-nia tinan, ha'u nunka konvida biin sira, prima, primu sira, sempre pasa ho ha'u-nia viziñu sira. Ema sira ne'ebé ke ladún iha. Sempre. Ha'u mak sempre ho, ne'e bida'uan sira hatene hotu. Sin. Kuandu ha'u-nia tinan ha'u halo lomba, ha'u mak hola sasán fahe ba ema. Ne'e mak sira ki'ik kona laiha ne'e bida'u la rame. Sira bolu ki'ik komandante. Ema riku domin. Ne'ebé bida'uan ne'e, hai. Ema ruma nia tinan ha'u mak sibuk ona. Ha'u mak bá halo sira-nia kee, hola sasán, halo anima sira, depois hanesan osan iha, halo lomba, lomba gambar, lomba. Halo oin ne'e para hanesan simples, simples, ami-nia bairru ne'e rame hela de'it. Rame. I no mós iha Bíblia mós hatete ona, tanba ha'u gosta lee be, lee Bíblia. Injil ka, itu ita bolu Injil, ya. Loos. Iha liafuan ida katak, bainhira kuandu halo festa labele konvida ó-nia maluk sira ne'ebé ke iha, tanba ó Tanba ó sei expecta, hanoin katak loron ruma sira halo festa, sira konvida fali ó. Maibé konvida ema sira ne'ebé ke ema kiak, ema ne'ebé ke la iha kbiit atu halo festa, la iha forsa atu halo festa. Tanba ó la hanoin katak loron ruma sira sei konvida fali ó. Loos. Oke, ne'ebé halo buat ida ne'e hanesan buat ida ke ita labele expecta buat ida. Just giving. Iya. Hanesan enjoy de'it. Ne'ebé husi ki'ikoan ha'u iha edukasaun, ha'u eduka ha'u-nia an, ha'u-nia dedika ha'u-nia an ho ida-ne'e hanesan halo ema kontente is make me happy. Ya, ne'ebé báziku ida mai ha'u ne'e mak ne'e ona. Entaun husi idade boot, halo buat seluk-seluk, buat seluk-seluk, ya. So, ne'e entre ha'u Maromak. Loos, loos. Konkorda, mana, konkorda. Ha'u no komentan. Se maibé ha'u nafatin iha be perguntas. Rua ka tolu tan, molok ita taka ita-nia be saida. Tanba iha momentu iha Miss Planet International, hanesan ohin mana mós mensiona ona katak mana lori ita-nia vestuáriu sira-ne'e, ne'e orijinál hotu, katak ne'e produtu timoroan ninian, ne'ebé ita-nia inan sira homan rasik, soru rasik, tais ne'e. Oinsá maka mana bele lori ita-nia kultura Timor-Leste iha palku internasionál? Depois, oinsá mana bainhira kuandu tampil ka mosu iha palku internasionál ho ita-nia identidade kulturál Timor-Leste rasik iha kompetisaun ida-ne'e? Oke. Iha beauty pageant contestant eventu ne'e, nasaun hotu-hotu tenke uza hodi nia national costume ida-idak nian. Ne'e obrigatóriu. Sin. Ya. Entaun ha'u ho tempu badak, entaun tanba ha'u pas mai Timor loron tolu de'it. Loron tolu de'it. Para buka aksesóriu sira-ne'e, buka tais sira-ne'e, para hodi fali ba Indonézia para suku. Loos. Tanba sira suku lalais kala. Tanba roupa ne'ebé ha'u prepara atu uza iha Kamboja ne'e, ha'u hodi roupa 30 hanesan ne'e. Tanba ami, loron ida ami bele eventu ne'e tolu. Dadeer, meiudia, kalan ne'e roupa tenke troka-troka, troka. Ne'ebé ha'u hodi roupa barak. 30 pieces. Iya. Ne'e sira dehan 27, maibé ha'u hodi 30, tanba ita la hatene. Rezerva. Rezerva hela. I depois roupa balu ha'u la konsege uza hotu, konsege uza hotu tanba ha'u mós iha fashion style iha ne'ebá, Filipina. Sira haree roupa ne'ebé mak hanesan. Sira hakarak loroloron ita uza buat seluk, mós tuir liu ha'u-nia karakter. Ya, karakter. Entaun, wainhira ha'u deside uza tais ne'e kan pas ha'u halo live. Ha'u halo live, ita-nia Timor, ha'u hakarak tanba Timor, ita-nia timoroan kontente haksolok loos, ha'u tuir eventu ne'e, ida rua mak la gosta, mas maioria ne'e, sira hotu-hotu haksolok lah. Loos, loos. Entaun ha'u bá tais Dili Market ne'e, ha'u tuur ba tais ne'e ba sira, hanesan ha'u hakarak, durante ha'u-nia jornál tuir kompetisaun ida-ne'e, sira hanesan hola parte ba. Iya. Ne'ebé ha'u hola buat ne'e sira mak hili, oh, mana ida-ne'e mak di'ak. Ne'ebé it's so excited, mana. Ya, ha'u iha live ne'e sei iha nafatin. Jadi sira, oh, mana ida-ne'e mak di'ak, tais ida-ne'e mak di'ak, balu ne'e, oh, mana uza tais ne'e. Ha'u dehan agora uza tais ida-idak imi hotu-hotu iha munisípiu ne'e, entaun ha'u atu uza loos ida-ne'ebé. Se bele karik ita hanoin katak ha'u loos uza munisípiu ne'ebé, maibé ne'e Timor ne'e hotu. Ha'u reprezenta, ha'u loos reprezenta ha'u ema Lospalos, ema munisípiu ida kan, hanesan lae, ida-ne'e ha'u hodi Timor. Ne'ebé, saida de'it mak ha'u atu uza ne'e, ne'ebé mak han ha'u, ida-ne'e importante, ha'u-nia kór. Ne'ebé sira mak hili ha'u tau iha Facebook, imi hakarak kór saida, entaun sira hili hakarak kór mean, mean hotu. Entaun ha'u hili deside mean. Depois, esperiénsia ne'ebé maka kómiku uitoan maka ami iha photoshoot, ami bá, ami husi Phnom Penh, ne'e kapitál, ami bá Siem Reap iha ida, sira nia pura iha tempel, tempel iha tempel. Ha'u mós iha ne'ebá, pernah iha 2000. Pura ka mana? Pura ka? Bang liuliu iha be parte Lokraik. Oke, sin, sin. Jadi ami bá photoshoot iha ne'ebá, ami uza Timor ne'e, ha'u uza ida-ida uza nia national costume. Ami photoshoot iha ne'ebá. Depois, tama ona wainhira preliminary ida antes grand final ne'e, iha dia 14 ne'e kan preliminary. Grand final mak 15. Ya, ita rona ita sé mak manán ne'e. Até 14, dia 14 ne'e, ami hatudu bikini, no mós national costume, no mós ami-nia gown be, sira vestidu. Ha'u hanoin katak uza tais ne'e, la'o de'it. Mas afinál lae, ita tenke bá halo hanesan performa, hanesan dansa ka saida. Ha'u dehan, ai. Agora falta tan minutu hira ha'u atu bá sai no bá ne'e. Agora ita tenke dansa balu halo ho ida-idak nia nene to. Imi dehan, ai, agora ha'u ne'e ha'u atu la'o loos, bá loos mai loos ona. Mana hakarak hatene iha stage kotuk mak ha'u foin treina fali be. Ai, agora dansa Timor nian. Dansa Timor. Ita ha'u hatene dansa ona, mas agora atu nusá, agora ideia sira mak atu hodi. Entaun to'o ona buat ne'e, oke, prontu. Dansa hanesan. Sira nia hanesan ita Timor nian, dahur Timor nian, simples nian. I tanba ha'u kaer bote, tanba maioria ke ita hanesan babadook hela de'it kala. Loos, loos, ya, depois ha'u mós konfortavel liu be bote, ha'u gosta bote, tanba bote ne'e, ha'u-nia bote ha'u uza ne'e, ha'u-nia oan mane seidauk iha tan. To'o agora sei iha. Ne'e mak ha'u uza fali ne'e. Bote ne'e uluk iha filme Armanda ne'e, bote nafatin ne'e mak ha'u uza. Ami shooting filme Armanda ne'e, bote ne'e mak até agora. Istória, istória ba ha'u gosta mak, ha'u gosta kona hanesan. Ha'u gosta ne'e mak, ohin ha'u hodi sem, ha'u gosta hodi be raga-raga sira hanesan ne'ebá. Ne'ebé hanesan produtu lokál. Iya, oh, tanba ita hanesan Timor rai manas ita tau be. Loos. Sasán buat sira-ne'e, ha'u gosta hanesan buat úniku, loos uza loroloron. Loos. Ne'ebé ha'u lamas de'it kona ha'u-nia be bote oan ne'e. Pasa ne'ebá dehan, ai, agora atu nusá. Entaun ha'u-nia sekretária ne'e dehan, ita ibu dansa hanesan ne'e atu di'ak ona. Ne'e mak dehan, oke, prontu, atu ideias ne'e, foti ideias Manatutu nian, suruboek. Suruboek, iya. Ne'e mak pas ne'e, kada biasa Manatutu nian kan suruboek kan tau iha bote be, ne'e ba tau fase roupa, ita tempu antigu mós fase roupa tau iha bote laran. Entaun ideias ne'e ha'u foin treina iha stage kotuk ne'e mana. Instan mana? Instan ne'e express. Express, iya. Entaun sai ba, graças a Deus buat la'o di'ak, entaun iha lima ida ha'u halo hanesan ne'e ne'e. Hanesan buat oke, Timor nia ikan ne'e, ba mundu hotu. Iya. I sira dehan, Timor nia kultura national costume ne'e simples, maibé nia seluk loos. Nia seluk loos, kapás loos. I liuliu mak nia signifika behind. Behind the behind be sira handcraft ne'e. Nia istória oinsá buat ne'e bele sai hanesan ne'e. Ne'ebé esperiénsia ne'ebé ke furak loos. Ya, furak loos. Entaun, iha altura ne'ebá ne'e be tim kreatif sira-ne'e mós obriga. Obriga tenke be kakutak tenke be la'o hotu. Hanesan buat ne'e, ami ne'e shocking every minute. Agora imi ba ida ne'e, agora sira hanorin ami dansa ne'e loos de'it fali antes. Ohin ne'e, oh, pernah lo tenke hatene keras. Sira koko ita mana. Sira hatene ó bele halo ó-nia make up rasik ka lae, ó bele halo ó-nia fuuk rasik ka lae. Ya. Oh my God. Sira haree husi ne'e, ya. Jadi maioria mana balu bonita barak nusá mak liu tanba sira haree husi karantina. No mós interview balu tanis. Behind the stage ne'e balu tanis, balu nakdedar. Balu la hatene atu ko'alia saida. It's so fun. Balu tanis tanba fuuk ema la halo, entaun iha vídeo ida-ne'e ha'u halo fali. Kontesta Sweden ne'e nia fuuk, ha'u mak halo fali nia fuuk. Ne'ebé, that's why. Halo fali sira-nia fuuk, tanis, ne'e mak nia mãe ne'e dehan, "Oh, thank you, Miss Timor Leste, thank you, you're like an angel." Iha vídeo iha hotu. Ya. Ya. Oh. Komprende, agora ha'u komprende. Jadi sira loos hili sira, ó manán ne'e loos, sira hatene antes tiha ona. Ó to'o aeroportu de'it mak ó halo buat sala ruma. Ita loos kor. Sira haree ita ne'e loos ita ne'e. Roupa ita ne'e performance iha stage. Maibé hahú husi ita sama iha Kamboja. How we treat people. Yeah. How ita-nia halo-halo ho ema sira-ne'e. Yeah, because you'll become a Miss Planet International. Enjoy it. Just be myself. Yes. Ne'e às vezes balu feto sira balu kolega sira, "Ai, ó bonita, ó kapás." Nusá lakohi ita, ha'u haree badak tanba ha'u-nia sapatu la aas ki, 7 senti. Pas ha'u uza be final dress ne'e mak 9 senti. Mas maioria ne'e kan 5 senti, 7 senti. Tanba, mana ha'u lalika obriga ha'u-nia an. Bá mak ha'u bak fila iha ne'ebá ema la, ha'u la, ha'u-nia ema la hamnasa. Balu, ah? Ne'e Timor la moe. Basta mana comfortable. Yeah, comfortable. And then ha'u dehan Indonesia oan ne'e dehan hanesan ne'e. Nusá ó la'o ho power haree ne'e. I'm not young. First, ha'u la'ós ne'e mai la'ós acting. Ha'u hodi ha'u-nia an puru. Ha'u hodi ha'u-nia original. Ha'u la'o tanba ha'u señora ho feen ida. Ho dignidade. Ha'u la'ós la'o ho orgullu, sombong, ho pride or proud. Ha'u hodi ha'u-nia an ho grace, dignidade, ho espíritu. Ita ne'e ha'u, maibé ó bele manán, ó bonita, ó kapás, sira haree ami karantina, sira haree ita matenek, buat sira-ne'e. Ha'u dehan, no, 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 no. Kro'at ne'e, ida-ne'e. Loos. Iha ita-nia ulun laran. Loos. Loos sira mak, ida-ne'e hanesan buat ida ke extra de'it. Extra, bonus. Yeah. But the main thing is, the real crown is what you have in your brain and what you have here. Ita haree ba sira. Ne'ebé, atu la'o model oin ne'e ha'u uluk ki'ik-oan ne'e ha'u model tiha ona. Atu la'o sere-sere ne'e ha'u bele halo. Bele copy, but I'm here, ha'u hodi original. Ha'u la'ós joven ida be, uluk ida be la'o enerjétika ne'e ne'e. I ha'u sei bele halo, mas iha ne'e ne'e, ha'u hodi ha'u-nia an ida ke puru. Ha'u hatene ha'u ema ida ke elegante. The real of me. Yeah. Ha'u la'o tuir ha'u-nia karakter, ha'u-nia personalidade. Yes. Yeah. Importante ha'u nyaman. Entaun mana sira ne'e uza ne'e 17. Tujuh, mana la haree sira-ne'e sapatu ne'e hotu-hotu mai, foto sira mamar, ha'u-nia mak ida be hanesan ne'e sira-ne'e. Sin. Ne'e sira-ne'e. Ne'ebé ha'u dehan imi atu, se imi obriga ha'u para atu ne'e, imi hakarak hanesan haruka ha'u Timor, fila ba Timor, lae, tidak. It's okay. Ha'u dehan it's okay. Naran katak ha'u tenta ona ha'u-nia best. Duké ha'u bá la'o sapatu aas, depois ha'u la iha treina tan, durante ne'e mós jarang be. Tatan sapatu aas, mak ha'u riba tun basa. Stres oinsá kona ne'e. Ne'e. Ema sira ida odi ne'e mós hamnasa tan. Ema ida support ha'u ne'e stres tan. Ne'e, dia punya matan ne'e, ne'e gosta loos kuandu hanesan ne'e. Ne'e, ha'u husik bá, sé mak atu ko'alia sira de'it, I'm just being myself and doing my best. No, of course. To'o no fim, yeah, ho ha'u-nia fé, ho rezultadu di'ak. Terus, ya, ita bele, importante ho rezultadu, ya. Ya. Oke, so, perguntas rua ikus. Sin, mana. Karik sei hetan oportunidade tan. Kontribuisaun saida maka mana sei kontribui ba Timor-Leste iha futuru? Iha buat barak ke kontribui ne'e ita la'ós haree ba buat boot de'it ke, maibé buat simples, asaun ida ki'ik, maibé fó impaktu tebes ba ita-nia an. Em primeiru, ha'u hakarak hahú iha ha'u-nia uma laran. Ha'u hakarak kontribui buat ne'ebé ke di'ak, eduka ha'u-nia oan sira atu sai ema di'ak. Loos, loos, loos. Ha'u, se uma laran mak foin bele sai ba liur. Loos. Ha'u hakarak eduka ha'u-nia oan sira how to respect women. Halo servisu uma laran ne'e la'ós knaar feto de'it, maibé mane. Mane, loos. Ne'ebé, ho edukasaun uma laran mak foin sira bele pratika iha sira-nia eskola, no mós iha ambiente. Sosiedade. Ida mós ha'u-nia mehi maka ha'u hakarak loos ho ha'u-nia, uza ha'u-nia lian atu inspira joven sira atu moris saudavel, atu dixiplina duni sira-nia mehi, buat ne'ebé mak atu realiza ne'e, ita atu mehi ne'e fasil. Loos. Planu ne'e fasil, mas atu realiza ne'e mak la fasil. Ida-ne'e mak imi tenke moris ne'e hanesan bisikleta, ita tenke hian maka bisikleta ne'e la'o. Loos. Se ó la hian, bisikleta ne'e para hela. Loos, ne'ebé, loos, ita-nia moris ne'e labele, sira santai, ya. Relax. Relax. Ita tenke produktif, ita tenke duni ita-nia mehi. Ne'ebé ha'u hakarak fó ha'u-nia liafuan ba joven sira how to do your homework. Buat hotu-hotu, ó hakarak susesu, ó tenke halo ó-nia homework. Halo ó-nia servisu uma laran. Servisu uma laran, ya. Ó hakarak susesu dehan, mãe, ha'u hakarak loron ne'e susesu, ó halo tiha ona ó-nia kama toba ka lae? Loos duni. Ha'u-nia oan mane sira, do you already fix your bed? Ya. Husi, pois la presiza ema uma laran mak. Ó halo fo'er hamoos kedas. La presiza ema sira servisu ne'ebá mak halo. Ne'ebé ida-ne'e importante. Ha'u hakarak nafatin hori buat ne'ebé ha'u iha, liuliu ha'u hakarak motiva joven sira. Tanba nasaun ne'e presiza joven sira ne'ebé ke matenek, joven sira ne'ebé ke kreativu. Imi maka xave ba nasaun ida-ne'e. Loos. Buat hotu-hotu ita tenke hahú husi, husi zero. Husi zero, husi liuliu, husi labarik. Ya. Mak ba boot. Hanesan buat ida ita kuda ai-hun ida, nia tenke metin husi fundasaun. Fundasaun, ya, yes. Kona boot ona nia kleur ona, ó silu ne'e labele ona. Ó tenke tesi, araska ona. Ne'ebé husi ki'ikoan kedas ne'e ita tenke, sira motiva sira, inspira sira para atu be, sira atu la'o dalan loos. Loos, i tenke hatene saida mak imi-nia hakarak. I nafatin ha'u hakarak nafatin kontinua iha ha'u-nia mundu arte, tantu iha negósiu. No mós fulan oin mós ami start shooting ho ema Eropa. Filme foun tan, mana? Filme foun. Jadi aktor ne'e ema rai-liur. Ya, ami shooting iha Bali. Jadi ha'u jadi main character. Wow. Ya. Main character ne'e, nia istória kona-ba saida? Love story. Love story. Yeah, again, love story. Yeah. Kapás loos, istória kapás loos. And what about the music? Music ita, music mai ha'u, music ne'e as a hobby de'it, but hobby de'it. La'ós ha'u-nia profesi. Oh, yeah. Ha'u-nia hakarak loloos mak, oke, nafatin, se Maromak fó grasa, ha'u hakarak nafatin kontinua bisnis. Bisnis ne'e bele tantu oin-oin de'it, ita la hatene. Loos, loos. Maibé ha'u step by step lai. Loos. Mas ha'u-nia main focus ne'e mak ha'u-nia hakarak liu ba script writer, ho halai liu ba film. Tanba ha'u-nia background ne'e fashion designer. Husi ki'ikoan ha'u gosta fashion, no mós ha'u eskola ba ne'e, ha'u eskola art design, tapi hanesan mai ha'u ne'e hanesan buat fashion ne'e is part of everyday life. Buat ida ke fasil. Loos. Tanba ita kuandu ko'alia ba fashion ne'e la'ós haree uza bonita de'it. Ema uza simples de'it, mas ne'e fashion ida ona. Loos. Tanba ema ne'e uza buat ne'ebé ke nia sente konfortavel nian. La'ós de'it nia uza kaus jeans, but nia la'ós fashion. That's part of fashion. Ema kuandu hatene fashion ne'e loloos ne'e maka whatever you use on your body, that's fashion. You feel comfortable. It's a part of your fashion everyday life. Fashion ne'e ke oin-oin ka lae. Loos, loos. Ne'ebé fashion is buat ida I can do it with my eye closed, like buat ida hanesan ki'ikoan mai ha'u hanesan fasil. Maibé ha'u hakarak buat ida ne'ebé ke liu ida-ne'e. Ne'e mak ha'u hakarak fokus iha filme tanba ha'u sente katak hakerek ho atu kria buat filme ne'e la'ós fasil. Tanba it's challenging. Ne'ebé ha'u-nia paixaun, ha'u-nia passion halai liu ba filme. Oke. Iha filme. Entaun mana iha rasik mana nia be house production? Iha Timor ne'e, iha ne'e uluk iha mas kleur la aktif tiha. Maibé ida agora ami uza agora ne'e Indonesia nian. Indonesia nian. Oh. Production ne'e ho Eropa nian ya. Oh, Eropa. Jadi agora iha Indonesia, Timor seidauk ida. La iha planu ba futuru. Tanba atu loke production Indonesia la fasil, mana. Oh. Ita tenke aktif hela de'it, ne'ebé hanesan hakerek-na'in sai sutradara ne'e la presiza loke production. Mana nia filme ida-ne'e, mana rasik hakerek ninia istória? Sin, sin. Sin, jadi ya. Entaun mana multitalent. La, ida-ne'e mak ha'u hakarak loos mak ida-ne'e. Restu ne'e, jujur ya, paixaun mak ida-ne'e. Ha'u-nia paixaun mak ida-ne'e. Ha'u gosta hakerek, mana. Ha'u gosta lee. Ha'u gosta buat ne'ebé ha'u hakerek ne'e, halo fali ba visual. Ya, ha'u-nia paixaun mak ida-ne'e. Loos. Yeah. Whatever. Good luck. Ba Thank you, mana, ba mana nia susesu no bele mós nafatin sai bensaun ba ita-nia maluk timoroan sira seluk. Obrigada. Hodi bele loke kampu de traballu. Maibé iha perguntas ida tan. Liuliu kona-ba mana nia perfume ne'ebé ohin Euphrates. Ne'e fa'an iha Timor. Sin, mais ou menos nia be presu ne'e hira? Presu ne'e ami hahú, karik bele be jangkau. Ami-nia produtu hahú husi deodoran. Deodoran presu 7 dolar. 7 dolar. 7 dolar. Jadi, deodoran ida ha'u kria ne'e, nia nia seluk úniku loos ho deodoran seluk-seluk. Tanba deodoran sira balu seluk-seluk uza iritasi fali. Tanba ha'u-nia isin ke sensitivu la liman, bele halo iritasi, depois kanek, bele ne'e. Entaun deodoran ne'e, nia safe, seguru ba ita-nia kaliling, ita-nia isin. I nia halo, tanba deodoran balu halo ita-nia kaliling naroman, halo lakon fitar ou metan, maibé halo maran, nia texture ne'e ladún di'ak. Ida-ne'e seguru loos. Mas mana nia seguru loos. Ya, seguru loos, ya. Tanba ha'u koko duni ba ha'u-nia an antes produtu fa'an ba ema ka lae. Loos, loos. I ida-ne'e 7 dolar, i Hermes mós iha, Hermes ba fuuk nian, por ezemplu, mana, agora ita tau tiha mina morin ba ita-nia isin morin loos. Depois, de repente, ita liu ai klak suar sen korek ita-nia fuuk. Ou se lae ita-nia fuuk la fase, kan dois. Kala dois. Entaun Hermes ne'e, herbal perfume. Ba halo ita-nia fuuk ne'e morin, mesmu hanesan ita-nia fuuk la fase semana ida, kan, sama. Perfume ne'e, ba fuuk ne'e halo ita-nia fuuk morin hela de'it. And how much? Nah, ne'e 25. 25. 25. Jadi nia, tanba ita uza perfume ne'ebé ke uza ba isin, ba fuuk kan estraga fuuk. Ya, ne'ebé Hermes ne'e spesifik ba fuuk. Ne'e 25, no mós iha perfume seluk-seluk, ami iha first edition, iha second edition. Jadi first edition is more like a special occasion. Hotu-hotu premium, eh. Ami-nia Euphrates is a premium brand product. Ami mós iha second edition ne'e ba for everyday life. Jadi nia presu hahú 28 dolar ba leten. Wow. Yeah. Fó high level. Yeah. Oke. Depois be, kona-ba skincare, mana? Skincare mak agora tama hela masa prosesu, ami tes-tes lai. Loos, loos, loos. Tes-tes lai. Yeah. Molok be fa'an iha públiku. Ne'e la fasil. Ami, sira hahú ona prodús iha Janeiru, Fevereiru ne'e. Maibé nafatin presiza fulan neen hanesan ne'e. Maibé se buat hotu loos, ami lansa Outubru ka Novembru hanesan ne'e. This year. This year. Oke. Karik mana iha be informasaun balun, informasaun adisionál balun ne'ebé mana hakarak hato'o, aproveita tempu mós, husik hela mensajen inspirasaun ida ba ita-nia joven sira, joven timoroan, liuliu ba joven feto sira, oinsá mak sira mós sente an, enkoraja an para bele espresa talentu ne'ebé sira iha. Who knows, loron ida sira seluk mós to'o iha hanesan mana hodi reprezenta ita-nia nasaun doben Timor-Leste. Ha'u-nia mensajen ba, liuliu ba joven sira, tantu feto ou mane. Maibé dahuluk ha'u hakarak mensajen ba feto oan sira katak ita feto hotu moris mai as a little princess. Feto sira hotu ne'e, ita hotu-hotu moris ne'e mai husi ki'ikoan, ita moris ne'e born to be a princess. Ita hotu prinseza, tanba ita prinseza ba ita-nia mãe, ita-nia pai, ita-nia uma laran, buat hotu. We are beautiful. We are beautiful the way we are. Ita hotu-hotu bonita, la hakerek iha mundu ne'e iha oin aat. Maibé ho ita-nia úniku ne'e mak halo ita furak. Ita tenke uza ita-nia úniku diferente ne'e, sai strength ida ba ita, atu motiva ita, atu to be who we are, sai ó-nia an rasik, labele ta'uk atu sai ó-nia an, tanba ita-nia frakeza ne'e mak ita-nia forsa. Ya. Maibé atu tempu ida husi faze ida ke ita prinseza, as a little princess ne'e, little princess ne'e ita sei sai, hakarak sai liurai. Sai liurai mak hakarak duni buat ne'ebé ke ó-nia hakarak. Tantu ó-nia karreira, ou loron ida ó hakarak sai kaben iha uma-kain, sai inan, sai feen, hanesan liurai feto ida. Atu sai liurai feto ne'e maka la fasil. Tanba buat hotu ó tenke liu husi obstacle, tantu di'ak ka aat. Tanba ita kuandu wainhira kuandu ita ko'alia kona-ba prinseza ne'e hanesan buat hotu ke furak tanba hanesan estimada. Ita-nia inan-aman kuandu haree ita ne'e, sira ne'e ita-nia bebé, sira ne'e ita-nia bonita, buat hotu-hotu, no matter what. Mas wainhira kuandu faze ona ita sai maduru ona, ita hala'o ona ita-nia moris rasik. Dalan ne'ebé ita hakarak duni mak sai liurai feto. Hanesan buat ida ó hakarak hetan ó-nia par, wainhira antes ó atu hakarak hetan ó-nia liurai mane, ó tenke sai liurai feto. Ó tenke sai liurai feto. Ó sai liurai feto mak ó bele hetan ó-nia liurai mane. Ne'e ita-nia halo-halo, oke? Nusá mak nia liurai feto? Liurai feto ne'e maka, liurai feto ne'e signifika ida ke feto ne'ebé ke fiar nia an, feto ne'ebé ke hadomi nia an, feto ne'ebé ke la ta'uk atu foti risku, feto ne'ebé ke la ta'uk atu luta, atu hasoru moris. Mezmu mundu ne'e la fasil, moris ne'e la fasil, nia modu dala hira maibé nia hamriik fali. Nia hamriik, nia luta, nia hamriik, nia luta. I no mós, nia iha karakter ne'ebé ke fó impaktu ba nia feto maluk seluk, ajuda nia feto maluk seluk, fó liman ba nia feto maluk seluk, atu moris, atu servisu hamutuk, atu fó impaktu di'ak ba uma laran, ba ita-nia ambiente, ba nasaun. Hanesan buat ida ke liurai feto ne'e hodi nia dima rasik, luta para atu salva nia kingdom. Kuandu mak ita haree liurai feto sira-ne'e, ya, bonita-bonita de'it. Loos. Prinseza mak ida buat ida ke manha-manha. Mas liurai feto ida ke luta. Luta. No, tenke forte. Nia reinu. Ya. Ne'e mak ha'u hakarak dehan ba ka, iha tempu ida ita sai prinseza, iha tempu ida ita tenke duni sai hanesan liurai feto. Ne'ebé atu sai liurai feto ne'e, tenke forte. Ya. Matenek, ho bonita fuan. Oke? Buat ida physically appearance ne'e, hanesan buat ida ke ó moris mai ó-nia DNA, ó-nia genetic mai ida-ne'e ona. Maibé ita tenke aproveita buat ne'ebé ke ita iha, atu mezmu nia atu di'ak la di'ak, maibé ita tenke apresia, agradese nafatin, atu uza ita-nia frakeza ne'e halo sai bonita. Ya, ne'ebé ba feto oan sira, ne'ebé duni imi-nia mehi, hanesan ohin ha'u ko'alia ona, katak do your homework. Yes. Buat hotu step by step. I no mós ba mane sira mós hanesan de'it. nafatin, buat hotu-hotu, ita, imi príncipe, little prince, whatever what, but be a king. Tenke sai liurai mane. Liurai mane, hanesan ohin katak, oh, hanesan buat ne'ebé ke object ou liafuan ne'ebé ke ha'u ko'alia ba feto nian, hanesan buat ne'e fila fali ba mane nian ne'e, hanesan ne'e, konsep ne'e hanesan ne'e. Loos. Ne'ebé atu hakarak sai liurai feto, liurai mane ne'e la fasil. Loos. Buat hotu tenke prosesu. Liuhusi prosesu, prosesu, ida, ya. So, enjoy the process. Labele hanoin katak agora monu ona, aban labele, não, não. Monu ohin, hamriik. Aban hamriik. Monu fali hamriik. To'o dala 10 la vira. Mas wainhira ó hamriik ona, ó la monu ona. Loos. Ne'ebé. Konkorda. Ita tenke prinsípiu ida-ne'e. Thank you, mana. Obrigada. Mensajen ne'ebé furak loos, Obrigada. Istória ne'ebé furak, esperiénsia ne'ebé furak mós. Be mana partilla ona, fahe ona. Ita fiar katak ita-nia audiénsia, liuliu ita-nia joven sira, joven feto timoroan sira, bele inspira fali sira, oinsá mak sira mós bele hatudu daudaun ona. Katak labele haree nia rezultadu, maibé haree nia prosesu. Ya. Tanba bainhira kuandu iha rezultadu, klaru ke iha prosesu ida ke halo ita karik tanis matan-been mós tun. Loos ka lae, mana? Ha'u fiar katak mana mós be sempre be mengalami ida-ne'e. I ha'u kaer prinsípiu ida iha ha'u-nia moris katak fitar ida ne'ebé mak iha ha'u-nia moris, ida-ne'e mak halo ha'u forsa até agora. Ida-ne'e mak halo sai ha'u-nia an. Ho idade agora 40 atu ba 41 anos. Ita hanoin katak dehan, oh, ita, maioria ita-nia mindset ne'e hanoin katak joven mak bonita, ema ne'ebé idade ona la vale ona. Sin. That's not true. Ne'e sala. Idade, destinu, tempu ne'e ita labele duni. Loos. Ita-nia fíziku ne'e hotu-hotu ita sei sai ferik. Loos. Imi joven sira agora joven, imi lori, imi sei sai ferik. You cannot change that. Ita labele muda ida-ne'ebá. Mas agora mai ha'u, kuandu husik ha'u, husu ha'u bonita, ha'u sente bonita ne'e desde 20 anos pasadu agora. Agora mak ha'u sente bonita liután. Sin, tanba saida? Sin. Tanba ha'u hatene ha'u-nia an liu, mana. Loos. Ha'u agradese ha'u-nia an. 20 anos liu, mana, pasti ha'u joven hela, ha'u la hatene, ha'u nein atu apresia tan ha'u-nia an karik. Eh? Sin, sin. Mas agora ha'u iha faze ida ke I appreciate myself. Ha'u la'ós hodi ha'u-nia an hanesan performance, maibé ha'u hanesan prezensa ha'u-nia an ne'e, iha ha'u-nia moris loroloron, ha'u atu appreciate ha'u-nia an. Loos. La'ós dehan ha'u-nia bonita, ohin lae. Ha'u hanesan inan ida, feen ida, how to love with my husband, how to love my kids, how to love myself. I oinsá ha'u bele komprende no aprende saida mak akontese iha mundu ne'e. Loos. Jadi ha'u sente riku, bonita, la'ós dehan husi ha'u-nia fíziku, maibé ha'u buat ne'ebé ke ha'u kuda desde ho tempu naruk. Ha'u kuda, ha'u te'in. Jadi kuda ne'e, kuda ho te'in ne'e mak like ho domin. Loos. Ha'u kuda, te'in. Like every day I'm cooking. Ne'e mak hanesan liafuan ida karik, be the master, be the master of your own kitchen. Ó mak tenke sai master ba ó-nia dapur rasik. Loos. Ne'e maka te'in, ne'e mak te'in domin. Loos. So every day ita tenke te'in domin. Ne'e para ita-nia moris ne'e nakonu ho hahán. Hahán ne'e mak domin. Oh my God. Yeah. I'm speechless, mana. Thank you, mana. Yo. Mensajen furak loos, mana. Ih, dala ida tan, mana. Yeah. Obrigada wa'in tanba mai partilla ona mana nia istória furak. Esperiénsia ne'ebé inspira mós ba ita-nia joven timoroan sira. Espera katak, la'ós espera maibé ha'u-nia dezeju ba mana nafatin susesu, tantu iha karreira, no mós iha projetu foun ne'ebé tempu besik sei lansa tan, sei hahú tan, liuliu projetu filme ninian. Ami mós, we can wait to see the film. I depois, nafatin susesu iha mana nia negósiu, mana nia hanesan ema emprezária ida, no mós hanesan embaixadora ho koroa ne'ebé iha ulun, ba Miss Planet International 2026 ninian. Espera katak ita-nia timoroan sira, liuliu ba feto sira mós bele motivadu ho mana ninia esperiénsia ne'ebé iha, sira mós bele hahú hatudu an, espresa sira-nia talentu ne'ebé sira iha. I la'ós bonita de'it maka sai hanesan aset ida, maibé mós ita-nia abilidade, ita-nia skill, ida-ne'e mais importante. Obrigada, mana. Ha'u mós fó obrigada ba mana sira konvida ona ha'u mai entrevista iha Timor Post. Obrigada barak. Oke. Di'ak, maluk haree-na'in Televizaun Timor Post live streaming, ida-ne'e mak ita-nia dada lia. Hanesan ita-boot sira akompaña katak mana Eufrásia, i baibain ema bolu mana Kika, liuliu ba sira ne'ebé koñese nia muito bem, sira hatene mana Kika mak sé. Ita-boot sira mós akompaña ona katak nia maka hanesan Miss Planet International 2026, sai embaixadór ne'e la'ós buat ida ke fasil, maibé nia liuhusi prosesu ida. I ha'u apresia ba mana Kika, mana Eufrásia, mezmu ke nia hetan konvite ho tempu ne'ebé mais badak, molok eventu ida-ne'e hahú, maibé ikus mai nia hatudu duni nia performa ne'ebé di'ak, hatudu duni katak Timor-Leste bele, la'ós moos, maibé Timor-Leste bele, liuhusi ita-nia mana Eufrásia Vieira, ka mana Kika, ne'ebé lori naroman nabilan iha palku internasionál iha Kamboja. Ida-ne'e sei hanesan inspirasaun di'ak ida maluk joven timoroan sira, liuliu foin-sa'e feto sira, atu nafatin brani, koko, iha mehi boot, maibé la'ós mehi boot de'it, tenke realiza liuhusi servisu maka'as, no iha korajen, no tenke orgullu ho ita-nia kultura rasik nu'udar timoroan, hodi hatudu ba iha mundu internasionál katak Timor bele. Hamutuk ho ha'u, Lita Zubileta, ho kru ne'ebé servisu, ami hato'o agradese wa'in.